Singx Nzung 806 wuov pin sou. Ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Yiem naaiv Singx Nzung 130 zaang. Daux gaux tov Ziouv guangc zuiz. Yangh faaux nyei nzung. Da'yietv yiemc. O Ziouv aac, yie yiem siemv nyei, dorngx heuc jienv meih. Da'nyeic yiemc. Ziouv aac, tov meih muangx yie nyei sing-qiex. Tov baeng m'normh muangx yie heuc jienv jouh nyei waac. Da'faam yiemc. O Ziouv aac, se gorngv meih nipc jienv yie nyei zuiz, Ziouv aac, haaix dauh haih biaux duqv ndutv maiv zuqc dingc zuiz? Mv baac meih guangc mienh nyei zuiz weic bun mienh taaih meih. Da'hmz yiemc. Yie zuov Ziouv nyei, yie nyei hnyouv zuov jienv, yie yaac kaux ninh nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Da'luoqc yiemc. Yie nyei hnyouv zuov Ziouv gauh camv jiex siouc gaengh mienh zuov lungh njang, gauh camv jiex siouv gaengh mienh zuov lungh njang. Da'cietv yiemc. O I^saa^laa^en Mienh aah! Oix zuqc kaux Ziouv maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc Ziouv ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh yaac maaih hnyouv ziepc zuoqc mienh taux daauh. Da'betv yiemc. Ninh yaac oix zuoqc I^saa^laa^en Mienh biaux ndutv yietc zungv zoux dorngc nyei zuiz. Njiec ga'ndiev borqv jienv naaiv mingh oc. Borqv jienv zaang mingh. Singx Nzung 131 zaang. Kaux Ziouv hnangv fu'jueiv kaux diex maac. Nzaangc-faix yangh faaux nyei nzung, Ndaawitv zoqc nyei nzung. Da'yietv yiemc. O Ziouv aac, yie nyei hnyouv maiv ceng-hlo, m'zing yaac maiv mangc hlang. Yie maiv la'nyauv taux haaix zanc hlo nyei sic fai jiex ndaangc yie haih bieqc hnyouv nyei mbuoqc horngh sic. Bung maaih diqv dien. Da'nyeic yiemc. Mv baac yie bun yie nyei hnyouv sekv nzieqc baengh orn nyei, hnangv guangc ndutv nyorx nyei gu'nguaaz yiem maa nyei la'kuotv sekv nzieqc. Yie nyei hnyouv yiem yie gu'nyuoz baengh orn nyei hnangv dangx ndutv nyorx nyei gu'nguaaz. O I^saa^laa^en Mienh aac, oix zuqc kaux Ziouv maaih lamh hnamv dorngx yiem naaiv mingh taux yietc liuz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Longc mbuo hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc.